8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada medikal estetik hekimi, yardımcı doçent doktor Aydan Çevik. Aydan Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş Teşekkür geldiniz. ederim. Bugün gerçekten çok önemli bir konu ve çok sık kullanılan bir konudan bahsedeceksiniz. Öncelikle mezoterapi nedir diyerek başlayayım, sonra detayını devam edelim. Mezoterapi aslında hani çok eskilerden, daha Hipokrat'tan bu yana devam eden bir tedavi yöntemi. Özellikle Fransa'da hani 1952 yılında Doktor Pistor'un hani medikal alanda da hani bu işi ilerletmesiyle günümüze kadar devam eden, hatta bugünlerde günümüzde çok daha ileri seviyelere giden çok güzel tedaviler sunan bir tedavi yöntemi. Kullanım alanı nedir peki mezoterapi? Kullanım alanı medikal estetikte hani ben kullanıyorum. Diğer alanlarda ağrı mezoterapisinde, spor yaralanmalarında kullanılabiliyor. Peki hangi durumlarda kullanılır? Hangi durumlarda kullanılmaz, sakıncalıdır? Mezoterapi emzirenlerde, hamilelerde, otoimmün hastalığı olanlarda, antikoagülan ilaç kullananlarda kullanılmıyor. Onun dışında hani kontrolsüz diyabeti olanlara önermiyoruz. Diğer 18 yaş üstündeki tüm hastalara uygulayabiliyoruz. Yaraların iyileşmesi dolayısıyla mı insülin ya da şekerle ilgili? Kontrolsüz diyabette hastanın vereceği cevabı bilemiyoruz. Özellikle tip 1 diyabette otoimmün kaynaklı olduğu için genelde kullanmıyoruz. Peki mezoterapi yaptırırken nelere dikkat etmeliyiz? Mezoterapi yaptırırken özellikle hani güvenilir bir merkezde, güvenilir bir hekim tarafından yapılması gerekiyor ve bu hekimin de bunun sertifikasını almış, eğitimini görmüş bir hekim olması gerekiyor. Özellikle sterilizasyona çok dikkat etmek gerekiyor. Kullanılan ürünün markasına, kalitesine çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu sektör ilerledikçe tabii ki yan ürünler de üretildi maalesef. Aynen. Mezoterapide birçok yer söylediniz, yapılabilir bölgeler. Evet. Biz özellikle bir bölgeyi alalım. En çok merak edilen medikal estetik tarafını alalım hocam. Medikal estetikte nerelerde kullanıyorsunuz? Mesela yüz bölgesinde, gözaltı torbalarında, koyu halkalarda kullanıyoruz. İnce kırışıklıklarda kullanıyoruz. Yüzün daha canlı, daha sıkı, daha gergin olmasında, dolgu istemeyen ama yüzüm canlı olsun, gergin olsun diyen hastalarda. Mesela gıda eritmede kullanıyoruz. Bazı hastaların şuralarında hani buldok dediğimiz yağ birikimleri oluyor. Onlarda evet kullanıyoruz. Peki aknelilerde, lekelilerde de kullanılabiliyor mu Aydan hocam? Özellikle leke tedavisinde çok güzel sonuçlar elde ediliyor. Ama tabii ki tedaviden sonra hastanın hani giderek güneşe maruz kalmaması gerektiği için leke tedavilerini Ekim ayında uygulasak daha güzel sonuçlar alırız. Peki mezoterapi yapıldığında ne zaman cevap alıyoruz ve ne sıklıkla uyguluyorsunuz? Mezoterapinin cevabı aslında hastanın hani cildine göre, verdiğimiz ürüne göre değişiyor. Mesela gençlik aşıları çok güzel ürünler. Şimdi daha yeni popüler olmaya başlandı özellikle. Onlarda ilk seanstan sonra hemen etki görüyoruz. Ama diğer önceden de hastaların çok bildiği Paris ışıltısı, somon DNA tarzı ürünlerde ikinci hatta üçüncü seanstan sonra hastanın cildi iyice hani beslendikten, toparlandıktan sonra çok daha etkin sonuçlar alıyoruz. Peki bu mezoterapideki ilaçlarla yapılıyor, öyle değil mi? Evet, kokteyl hazırlıyoruz, kişiye özel. Peki onların içeriği nelerdir? Bahsedebilir misiniz bize? En çok merak edilen konudur aslında. Evet, içerikleri aslında daha da genişledi. İyice hani teknolojide ilerledikçe bu konuda koenzimler, vitaminler, amino asitler, peptitler. Şimdi mesela PRP hani hastanın kendi kanını tekrar hastaya hani işlemden geçerek fibroblastların hani aktive olmasıyla kullanılan PRP de var. Çok güzel hani içeriği çok zengin ürünler var ama bunlar tabii ki hastanın problemine göre seçiliyor. C vitamini, glutatyon, antioksidanlar, alfa lipoik asit bunlar çok geniş bir yelpaze. Farklı bölgelere farklı vitamin verilebiliyor mu hocam aynı anda? Aynı anda uygulayabiliriz aslında. Mesela aynı anda hastaya hem gıda lipolizi yapıp hem göz çevresini tedavi edebiliriz. Ya da mesela Paris ışıltısı çok güzel bir hani ürün. Bunu botoksa karıştırıp bütün boyun ve dekolte bölgesine verip hazır yani yaz öncesinde bir canlandırma yapabiliriz. Hem o boyun çizgileri de birazcık daha açılıyor Evet, değil mi boyun hocam? kırışıklıklarını çok güzel açıyor. Evet, değil mi? Peki mezoterapi sonrası nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Mezoterapi sonrasında hastanın yani özellikle 24 saat makyaj yapmasın, mümkünse yüzünü yıkamasın, spor yapmasın. Hani çok ağır işler yapmasın, güneşe çıkmasın. Çıkarsa da yüksek koruma faktörlü bir krem sürsün mutlaka. Yüzüne dokunmasın enfekte olmaması açısından.
dikkat edecek birazcık. Peki mezoterapi yaptırdık. Medikal estetiğe göre artıları nelerdir? Çünkü medikal estetik deyince bazı hanımlar hala da aman bir geride durayım diyor. Neden mezoterapi yaptırmalılar medikal estetik istemeyenler? Şimdi medikal estetik bir bütün aslında. Mezoterapi de onun içinde hani bir başlangıç basamağı, artı hani yapılan diğer medikal estetik uygulamaların hem devamlılığını hem de süresini uzatan bir uygulama. Şöyle ki dolgu istemiyorum diyor. Hasta yüzümün hani orijinali bozulmasın, hatlarım değişmesin isteyebiliyor. Ya da 20 yaşından itibaren zaten başlıyor özellikle hanımlarda bir yaşlanma kaygısı. Cildim güzel yaşansın, sağlıklı olsun. Yani yaşım yüzümden okunmasın. Cildin aydınlanmasında, parlamasında bile çok etkisi var. Evet, parlasın, güzel görünsün diyenlere daha erken yaşlarda da başlayıp cildinin daha sağlıklı yaşanmasını sağlıyoruz aslında mezoterapiyle. Evet. Ayrıca oluşmuş etkileri de geri döndürebiliyoruz aslında büyük ölçüde. Bir nevi bakım aslında. Peki dolgu ile mezoterapinin arasındaki fark ne? Birbirlerine olan üstünlükleri, avantajları, dezavantajları nedir? Şimdi aslında mezoterapi hani dolguya gerek kalmasını biraz önleyici bir tedavi oluyor. Ama tabii ki dolgu yaşlandıkça hani elimiz mahkum, hepimiz dolguya gideceğiz. Şöyle ki yaşlandıkça cildin altındaki yağ tabakası azalıyor ve biz dolguyla o tabakayı aslında yerine koymuş oluyoruz. Ama mezoterapiyle cildi kaliteli hale getiriyoruz. Ama dediğim gibi bazı gençlik aşıları çıktı. Hani özellikle son zamanlarda hanımlar soruyorlar, isimlerini firma veriyorlar. Onlar yüzde böyle bir lifting etkisiyle ligamentlerin özellikle üstüne denk gelecek yerlere daha derin enjeksiyonla uyguluyoruz o aşıları. Yüzde zaten hani dolguya gerek kalmayacak bir lift etkisi yapıyorlar. Ama tabii ki artık hani 50 yaşına gelmiş, daha önce hani hiçbir işlem yaptırmamış hastayı ancak dolguyla toparlayabiliriz. Ama tabii ki mezoterapiyle bundan sonraki yaşlanma sürecini yavaşlatıp durdurabiliriz. Aslında bir nevi cilt bakımı yaparmış gibi cildin kalitesini arttırmak için. Aynen. Çünkü evde kullandıkları devam ürünlerinin çok daha iyi gelebilmesi için. Cildin en üst hani ölmüş tabakasına veriyorsunuz. Çok güzel ürünler kullanıyorlar, çok pahalı ürünler kullanıyorlar. Ürünü kullandığı süre boyunca çok güzel sonuç alıyorlar. Ama cildin canlı tabakasına vermedikleri için o ürünü kullanmayı bıraktığı anda eskiye dönüyor. Peki mezoterapiye hangi yaşta başlanmalı? Erkeklerde yaptırabilir mi? Aslında hocam mezoterapi erkeklerde çok avantajlı. Çünkü onlar istiyorlar ki yaptırdıkları zaman hiçbir şey anlaşılmasın. İşte başkaları hani bir şey söylemesin, laf gelmesin. Onlar da özellikle erkekler göz çevrelerine ve saçlarına çok dikkat ediyorlar. Göz çevrelerinde erkeklerin uyguladığımız zaman hiç hani anlaşılmıyor. Çok dikkatli bakmadıkça ya da hani yaptırdığını bilmedikçe anlaşılmıyor. Göz çevresini çok güzel toparlıyoruz. Ayrıca saç dökülmesinde hani yavaşlatıyor. Saç dökülme tedavisinde saç mezoterapisi kullanılıyor. Ayrıca saç ektiren hastalarda saç ekim öncesinde ve sonrasında yeni ekilen saçın daha kaliteli, daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Aslında bir nevi bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Hem cildin, hem saçın, hem göz altının. Kan dolaşımını da hızlandırarak, oradaki hücreleri aktive ederek, onlara hadi yenilen, hadi canlan. Evet, değil mi? Bir spor hareketi gibi bir aktive yaratıyor onlara bir orada. uyarı veriyor. Peki bu kadar güzel bir işlemin acısı var mı? Hep bunu sorarlar, söyleyeyim. Acısı aslında yok diyebilirim. Çünkü öncesinde 15 dakika öncesinde çok güzel anestezik kremler var. Bizim kliniğimizde de kullandığımız. Onları sürdükten 15 dakika sonra inanın yani hiç hasta acı hissetmiyor ve çok özel iğne uçları geliştirildi. Artık 32 goç, 33 goça kadar göz çevresinde kullanabildiğimiz incecik o iğne uçlarını hasta hiç anlamıyor. Zaten 24 saatte o bütün şişlikler, kızarıklıklar da inmiş oluyor. Ama sonucu çok güzel oluyor. Peki kaç seans yapılmalı? Bu kişiye özel mi belirleniyor? Aslında kişiye göre değişebilir ama genelde kullandığımız ürünler hani 2 ila 4 seans. Ve çok kısa bir seans hocam bu. Evet ve idame tedavisi tabii ki mutlaka. Sonrasında da devam kürü gibi bir 4 ayda bir, Aynen, 6 ayda bir, tedavisine bir kere bir geçiyoruz. yaptırıldığında gerçekten sizin dediğiniz gibi o görüntü hep fresh olarak kalır aslında. Kalsın istiyorlar. Zaten bir kere gelen devamını istiyor. Çok güzel oldu diyor. Bazı hastalar bir kere yaptırıp bir daha hani gelmeme yöneliminde oluyorlar ama eski haline tekrardan kendine bakmadıkça, döndükçe tekrar onlar da geliyorlar. Istiyorlar. Evet. Peki uygulamada biraz teknik detaya girmek istiyorum.
Nasıl uyguluyorsunuz? Böyle bir dermaroller gibi, dermapen gibi bir uygulamayla yüze emdirme tarzında mı yoksa enjeksiyonla mı yapmayı tercih Hocam, ediyorsunuz? çok güzeldi. Leke tedavisinde genelde dermapen kullanıyorum. O kullanılan dermapenin kalitesi de çok önemli. En iyisini kullanıyorum. Çünkü hani hastada en güzel etkiyi almak istiyorum. Göz çevresindeki ve ağız çevresindeki ince kırışıklıklara, jawline hattına mikro iğneleme sistemiyle kendim giriyorum. Bazı ilaçları popül yaparak veriyorum. Bazılarını daha derin enjeksiyon yapıyorum. Bir de çok güzel tıbbi cihazlar var. Hani acısız mezoterapi. Böyle tabanca gibi sanki Aydan Tabanca, hocam, evet, değil mi? tabancayla uyguluyorum. Yani ilk önce kırışıklıklara giriyorum. Ürünün kalanını tabancayla hastanın bütün cildine veriyorum. Saç mezoterapisinde özellikle o tabancayı kullandığımız zaman Mezoterapi tabancası deniyor. mezoterapi tabancası hiç acısı olmuyor ve hiç ürün kaçağı da olmuyor. Tamamen ürünün hepsi cildin ihtiyacı olduğu tabakaya verilip çıkıyor. Nasıl güzel. Hem sizin işinizi kolaylaştırır Çok hem de hızlı belki oluyor. hastanın o kaç dakikada bitecek ya da o heyecanını telaşı götürecektir. bitiyor ve kesinlikle acıyı yani %100 ise acı %30'a indiriyor. Peki ben tekrar başa dönmek istiyorum. Bu mezoterapi uygulamalarında hasta beklentisi nedir? Sizin vaadiniz nedir? Ve hastaya ne olacağını söylüyorsunuz? Yani hasta mezoterapi yapıp genç kalacağını mı düşünüyor? Yoksa yüzünün gerileceğini mi düşünüyor? Ne istiyor? Hastaya Ne tek tek düşünüyor? anlatıyorum. Diyorum işte senin hani yapmaya çalıştığın şey cildin ölü tabakasını hani beslemeye çalışıyorsun. Biz burada doğru ürünü doğru tabakaya vereceğiz ve her iğne giriş çıkışında cildine tekrar canlan hadi yapılan kendini yenile uyarısını vereceğiz ve böylece cildinin ihtiyacını gidereceğiz. Böylece hani sağlıklı yaşanmanı sağlayacağız. Evet, ince kırışıklıklarını açacağız. Yeni çıkan çok güzel ürünlerle biraz lifting olacak. Ama tabii ki bir dolgu, bir botoks değil. Yüzünün orijinali değişmeyecek ama yüzündeki canlılığı, ışıltıyı herkes fark edecek. Hem şeklinde. de doğal bir yöntemle. Hem de doğal. Kendine bakmış olacaksın böylelikle. Kendine ileriye dönük bir yatırım yapmış olacaksın. Aynen Aydan Hanım. Verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür Çok ederiz. sağ olun. Ben çok teşekkür güzeldi. ederim. Çok keyifliydi. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Medikal estetik hekimi, yardımcı doçent doktor Aydan Çevik bizlerdeydi. Bize mezoterapi ile ilgili bilinen bilinmeyen bütün konuları anlatmış oldu, sağ olsun. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.